Oke, teman-teman, kalau yang tadi sini sudah, gantian yang satunya. Realme C71, kisaran harga 2 juta, lebih sedikit banget. Gak beda apanya. Keren. Nah, ini permintaan orangnya adalah back solid. Murah, baterainya awet yuk. 6.300. Seperti biasa, kalau Realme itu pasti dapat gratis softcase atau garansi resmi, kartu USB sama adapter. Yang sudah ada ambil ke sini ya, terima kasih.